labang so a press conference kehang abang ke lahan lo ilitung Karbi Anglong East West lapen di Mahasau ilitung upon India kacari alolong nang topik article 244A aputha ningkan klikep sose ilitung cehang det sitame long nedan lo kelong nedan abang ke strategy ideas plan kimi uedat apotlo lapen chingrum pet dan apotlo lasi nilitung APHLC lapen ako non apia bangke isi Forum for Hills Autonomous State Movement usin nilitung isi kachingrum ya pang platform seng kontrolo lasi nilitung chingrum si chingwai si Karbi Anglong East West lapen di Mahasau or jiting klui pen akachesong akar i akehan abang pacok vek lona uban si nilitung chingrum lo lapen hal bangso husitame nilitung kachingwai apong kupi koson ke claim pen si labangso article 244 nilitung kachapolong hejima lapen si nilitung strategy plan kato ko vek ulai si netung Karbi Anglong Autonomous Council apan aprang si low pilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari akahai Dr. Tuldewan Ronghat alang li initiative MC nang vek polake umat hasi alang li ilidong delegates apan Assam mate Chief Minister Assam government pen ilidong hana pachin kiji apan nang pomlo lapen hadang ilidong kedang tang Julai ejeklo crazy arni ilidong Assam government apan ilidong lo tame pilo lapen elam pen itu ma presiden sir Jameson sesi tame elam pen tame tanlo kasi hal bang sohut itu tuning rilo tuning lo je nilitum apan Assam government le na koi pesi tame central government pen itu apan tripartite talks na arrange pinangji athe labang so at talks kedam tangar ni lapuson avilan aposi labang so talks along si solution abang ke klangko article 244A nang PG nang PP alam abang ke langda aposi labang so talks nang arrange pinanggi ku nilitung tuning ripensi Assam government chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma pancu corong nanti itu ake ilitung ke tuning ripen mama alang limit hang masih ninjelo central government pen ni nang tong pa na pacing kipo uben nitung Karbi Anglong Autonomous Council a team Japon Dr. Tuldewan Ronghat pan alang nitung patumi dik alang nitung Delhi rong Suryang damsi atumi abangke Union Home Minister Amit Shah apan cetong damsi labang so tripartite talks aputha lo bidam lo lapen ham dam lo tuning ridam lo lasi alang litung apa labang so akachesong mate hemprek palong na ko alang litung labang so initiative Karbi Anglong Autonomous Council pen kideng kontek pot netung APHLC ayen pen alang litung apa na kero people piglo lapen nitung labang so non a press conference pen Karbi Anglong arar kan tuning ri kapachini tukang tumabang ke lahalo ilitung chingrum pet lo purotante ilitung labang so a hemprek longji non tripartite talk sidame ilitung chingrum pet pen ke hansi na chingki nangji ibansi non labang so a level na sidame ke dam long lo apot si non dam dia prang sidame ilitung Karbi Anglong long rap amai pi ilitung pado ponji nas hal bang so long naga cetodun naga cerap dun dia pansi Karbi Anglong arat lapen di Mahasau arat on matame ilitung tuning ripon itu athe labang so hemprek lagi nitum han kali buat name Karbi Anglong arat akari ya fansi nitum sisteme kengkang kacior ko masih ni dithan pading namo elo athe pp ni press conference ke hang ba ke la no Karbi Anglong Autonomous Council bitum akaya ko Tuldewan Ronghat pen cenglo hemprek aputha initiative airport alang nitum pan itu ninga klong kan akachuru tipi fansi nitum pini no nitum pan hang kono non nitum mai pu Sir Jameson